다른데 통만들이야 아주 대제미 지주 리아페베다 아주 Więc najpierw dzisiaj mm, 괴롭게 신년 나바당 주문 나바 통로리아 chciałbym pozdrowić wszystkich, 아 다른 신 아주다 wszystkich Tempo, nauczycieli, Gesze i wszystkie mniszki, które biorą udział w 이주는 신신나게 debatach Arya Przema 통로리아 통로리아 oraz wszystkich moich przyjaciół, którzy słuchają nauk przez internet. 다른데야 까마봐 군진게 보면 유도지기 남달 리제마 다시 슈에 가서 봐봐 인도스 다디나 남달 리제면 나로네 Dzisiaj 안에 omówimy, będziemy omawiać dobre czyny, Michadorje. 리제 양아봐 Będziemy dzisiaj mówić o 23, 24 i 25 dobrym czynie. Myślę, że dzisiaj uda mi się omówić wszystkie te trzy strofy. Zgodnie z komentarzem Sangie Baldruba, komentarzem do tej modlitwy, obecnie jesteśmy w sekcji omawiającej ścieżkę dla najbardziej zdolnych praktykujących i jesteśmy w punkcie trzecim tej części, czyli w ćwiczeniu się w utrzymywaniu trzech rodzajów bodhicitti. To ćwiczenie się w utrzymywaniu dwóch rodzajów bodhicitti ma 7 różnych podpunktów. Nie będziemy wszystkich ich czytać, ale jesteśmy teraz w tym pierwszym punkcie, czyli w ćwiczeniu się w praktykowaniu paramid. Praktykowanie paramid ma, ponieważ paramid jest 6, wówczas oczywiście tych punktów, tego punktu będzie również 6. Ponieważ to znaczy jest 6 paramid i powinno być 6 podpunktów, ale w tym tekście omawianych jest tylko 5. Paramida mądrości nie jest przedstawiana w tym tekście, jest omawianych tylko 5 paramid. Wczoraj mówiliśmy o paramicie szczodrości, a teraz przejdziemy do paramidy etycznej dyscypliny. Więc ta strofa brzmi tak. Aby prawe działania, takie jak składanie ofiar czy dawanie, stały się przyczynami doskonałego stanu Buddy, muszą wpisywać się w ścieżkę autentycznej prawości. Sam postępowałem zgodnie ze wskazaniami Buddy. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Więc ta strofa mówi o praktykowaniu etycznej dyscypliny. To jest strofa 23. W zbiorze pism Michadorje jest taki tekst, który się nazywa Instrukcje w ćwiczeniu się w historii przebudzenia, czy też ćwiczeniu się w naśladowaniu guru poprzez jego historię przebudzenia, czy też historię wyzwolenia. Taki tekst napisał Michadorje, który jest zawarty w jego zbiorze pism, w zbiorze dzieł zebranych.
I jakby omawiając te strofy, posługujemy się tym tekstem, który jest w zasadzie pewnym rodzaju komentarzem do praktyki. 다리 nengaru de karasana da kasangoma shübenan singi zebe zawar kuba Powiedziałem już wcześniej, poprzedniego dnia, że jakby główną przyczyną naszych wszystkich problemów są nasze przywiązanie do wszystkiego, wszystkich rzeczy, które posiadamy, do swojego ciała, do wszystkiego, co uważamy za ja i moje. I więc jeżeli wyzwolimy się z przywiązania do tych wszystkich rzeczy, jeżeli to wyzwolimy się z tych wszystkich problemów. Jeżeli zdobywanie, otrzymywanie, czy też nieotrzymywanie różnych przedmiotów, rzeczy, czy też darmy wywołuje w nas zachłanność, wywołuje w nas zazdrość, wywołuje w nas złość. I w związku z tym pojawiają się w nas wszystkie te negatywne emocje. Ich bazą i podstawą jest właśnie przywiązanie do tych wszystkich rzeczy, które dostajemy za mało lub nie dostajemy wcale. Więc ta cała intencja pomagania, wyzwalenia siebie i przynoszenia pożytku wszystkim istotom jakby schodzi na plan dalszy. Więc to jest bardzo ważne, abyśmy przestali myśleć o naszym fizycznym komforcie, o naszej wygodzie. My powinniśmy pamiętać, że wszystkie istoty targane są przez tego rodzaju emocje, więc my powinniśmy powstrzymać się przed nimi i jakby nie zwracać uwagi na naszą reputację, nasz własny komfort, starać się myśleć bardziej o innych niż o sobie. Jeżeli jesteśmy w stanie wyzwolić się z tego rodzaju przywiązania do siebie i tego, co nasze, wówczas też dużo łatwiej będziemy zgromadzić zasługę, dużo łatwiej będziemy w stanie praktykować, czy też utrzymywać wszystkie ślubowania, jakich podjęliśmy się na ścieżce. I o tym właśnie mówi ta strofa tej autobiografii. Sangi Paltrup, który również napisał komentarz do tej modlitwy, który cytujemy tutaj często, mówił o tym, że większość ludzi jakby tylko stara się gromadzić zasługę poprzez studiowanie i nauczanie sutr i tantr, ale kompletnie nie zwraca uwagi na utrzymywanie swoich ślubowań. Wydaje im się, że samo przyjęcie tych ślubowań już wystarczy. Więc w gruncie rzeczy w związku z tym ci ludzie myślą, że gromadzą jakąś zasługę, że są kimś ważnym albo kimś szlachetnym, podczas gdy tak naprawdę gromadzą same negatywności. Bardzo często wówczas jakby dopuszczają się różnych naruszeń, złamań ślubowań, zarówno ślubowań tych własnego wyzwolenia, jak i ślubowań Mahajany. Nie są w stanie praktykować. Wydaje im się też, że praktykowanie, utrzymywanie tych wyższych ślubowań, na przykład ślubowań Vajrayany jest ważniejsze i nie muszą w związku z tym utrzymywać ślubowań Hinayany czy Mahajany.
Micio Dorje bardzo często wyjaśniał, jak utrzymywać wszystkie trzy rodzaje ślubowań podstawowego pojazdu Mahayany i Vajrayany i że nie ma jakby problemu z tym, aby utrzymywać je wszystkie. Natomiast bardzo często ludzie, którzy uważają, że wystarczy utrzymywać tylko te ślubowania wyższe, czyli albo Mahayany, albo Vajrayany. Nie trzeba pilnować, że tak powiem, utrzymywania ślubowań niższego pojazdu. To jest duży błąd. W ten sposób ludzie jakby dopuszczają się bardzo wielu błędów i łamią ślubowania. Więc ci ludzie myślą, czy też mówią, że jeżeli istnieje jakiś konflikt pomiędzy ślubowaniami, to znaczy jeżeli pomiędzy tym ślubowaniem podstawowego pojazdu, czy też ślubowań Vajrayany, to wtedy te ślubowania Vajrayany są ważniejsze. Czasami zdarzają się takie sytuacje, gdzie musimy wybrać, co zrobić, bo więc czasami dochodzi do takich sytuacji, gdzie musimy wybrać, czy mamy postępować zgodnie z ślubowaniami na przykład Mahayany, czy ślubowaniami własnego wyzwolenia. I wtedy często oczywiście mówi się, że te wyższe ślubowania są jakby ważniejsze. Ale to powoduje, że ludzie po prostu kompletnie dyskredytują te ślubowania własnego wyzwolenia i łamią je notorycznie. Z jednej perspektywy to jest bardzo ważna rzecz dla wszystkich nas buddystów, ale ten problem jest dość szczególnie ważny w buddyzmie tybetańskim. Dlaczego? Dlatego, że buddyzm tybetański w pewnym różni się od innych tradycji buddyjskich. A to dlatego, że w buddyzmie tybetańskim praktykuje się wszystkie trzy rodzaje pojazdów, czyli i pojazd podstawowy, i Mahayany, i Vajrayany. Większość ludzi praktykuje je wszystkie jednocześnie. W innych tradycjach tego nie ma, natomiast w buddyzmie tybetańskim większość praktykujących stara się praktykować wszystkie te trzy pojazdy. I wtedy jest bardzo trudno czasami jakby dobrze zrozumieć, co należy robić, czego należy unikać. Kiedyś w Tybecie więc mistrzowie przeszłości i wielcy uczeni przykładali bardzo wielką wagę do tego, jak utrzymywać wszystkie trzy rodzaje ślubowań. Powstało bardzo wiele różnych traktatów objaśniających, jak utrzymywać trzy rodzaje ślubowań jednocześnie, czym się wtedy kierować. I takie traktaty powstawały we wszystkich tradycjach buddyzmu tybetańskiego. Również Micio Dorje stworzył tego rodzaju objaśnienie, tego rodzaju komentarz. I w naszej tradycji Kagyu uważamy, że to jest bardzo ważny komentarz dla nas. Więc są pewne teksty, które są dłuższe i krótsze, również w naszej tradycji, pisane przez różnych mistrzów, objaśniające ten temat. Widzimy przez to, że mistrzowie przeszłości uważali, że to jest bardzo ważny temat i który, jeżeli się go dobrze nie zrozumie, to bardzo łatwo popełnić jakiś błąd. Było bardzo dużo dyskusji, debat na ten temat w Tybecie.
I niektórzy jakby mistrzowie w związku z tym różnią się między sobą w poglądach dotyczących tego utrzymywania tych wszystkich trzech ślubowań jednocześnie. I to jest ważne dla nas, dlatego że, tak jak powiedziałem, w Tybecie praktykuje się i pojazd podstawowy, i Mahajanę, i Vajrayanę. Każdy z tych pojazdów ma swój własny jakby zestaw ślubowań, które trzeba utrzymywać. I z zewnątrz, patrząc na to z zewnątrz, na te wszystkie ślubowania, to wygląda to tak, że czasami może dochodzić do sprzeczności. Więc jeżeli nie rozumiemy do jakby intencji, które przyświecają tym ślubowaniom, to możemy rozwinąć złe poglądy i może dochodzić do pewnych nieporozumień związanych z tymi ślubowaniami i możemy poczuć się zagubieni, nie wiedząc już, co mamy robić, a czego mamy nie robić. Więc Micio Dorje, co on zrobił, jak on się z tym uporał? On miał uczniów, którzy byli w stanie utrzymywać ślubowania pojazdu podstawowego, Vinaya, więc nauczał ich Vinaya, ślubowań Vinaya. Tylko i wyłącznie. Byli też tacy uczniowie, którzy byli w stanie utrzymywać ślubowania Mahajany i praktykować pojazd Bodhisattwy, więc ich nauczał tylko jakby nauk Mahajany. Oczywiście było też kilku takich uczniów, którzy byli w stanie praktykować, którzy byli dobrymi uczniami Vajrayani, mieli taką zdolność, więc ich nauczał Vajrayany i nakazał im utrzymywać ślubowania Vajrayany, przekazał im pewne teksty do tantr. I więc ci, którzy mieli największe zdolności, byli najbardziej inteligentni, byli też tacy, którzy byli mniej inteligentni, więc Micio Dorje jakby dopasowywał swoje nauki i instrukcje do zdolności tych uczniów. Przekazywał im takie praktyki, które były zgodne z ich poziomem jakby rozwoju. Jeżeli ktoś nie był w stanie utrzymywać ślubowań Bodhisattwy, to Micio Dorje w ogóle takiego ślubowania im nie udzielił. Podobnie z ślubowaniami Samaya, ślubowaniami Vajrayany. Jeżeli Micio Dorje widział, że ktoś nie jest w stanie tego podjąć, to nie przekazywał im żadnych abiszek i nie przekazywał im żadnych ślubowań Samaya. Więc tak naprawdę jakby dbał o tych uczniów tak jak kochająca matka, która wychowuje dzieci, które są młodsze, starsze, bardziej zdolne, mniej zdolne i tak dalej. Na początku dziecko nie jest w stanie nawet jeść jakby trwałego pożywienia, tak? Bo spożywa tylko płyny. Więc przygotowuje się dla takiego dziecka i płyny, i papki różne, więc, bo dziecko nie może jeszcze gryźć. Potem stopniowo, kiedy zaczynają dziecku rosnąć ząbki, to się wprowadza inne rodzaje pożywienia, prawda? Więc to nie jest. Więc jeżeli nie możemy dać pożywienia dla dorosłych małemu niemowlakowi. W podobny sposób Micio Dorje nauczał swoich uczniów zgodnie z ich zdolnościami, zgodnie z ich możliwościami. Oczywiście było też kilku joginów, którzy mieli ślubowania własnego wyzwolenia, ślubowania Mahajany, ślubowania tantryczne. I byli tacy uczniowie w jego orszaku i wówczas Micio Dorje przekazywał im odpowiednie nauki do ich poziomu. Ale nigdy nie pozwalał im
im jakby angażować się w takie działania czysto tantryczne, jeżeli to mogło jakby ranić, czy w jakiś sposób zagrozić przebudzeniu, czy też pożytkowi innych istot. Ktoś mówi, więc bo niektórzy jogini mogli mówić, o, ja już jestem na wyższym poziomie, ja nie muszę utrzymywać tych niższych rodzajów ślubowań, nie? To ja tu utrzymuję tylko ślubowania jogiczne. Jeżeli tego rodzaju zachowanie nie przynosi żadnego pożytku innym istotom, to po co w ogóle tego rodzaju zachowanie jakby podejmować w obecności innych? Można w ten sposób tylko zaszkodzić i sobie, i innym. Więc Michio Dorje bardzo jasno to przekazywał, że tego rodzaju zachowanie jest niewłaściwe. Czasami ludzie wykorzystywali, jakby używali takich pretekstów, żeby się popisać, albo żeby innym zaimponować. I to było bardzo szkodliwe. Albo na przykład ktoś próbował przynosić pożytek innym, podczas gdy nie był na to gotowy, albo te istoty nie były na to gotowe. Więc najpierw jest się początkującym, potem się jest sidą, potem się jest Buddą, tak? Trzeba to robić stopniowo. Nie można... Jeżeli ktoś, kto jest początkującym, stara się zachowywać tak jak Siddha, to staje się jakby przeszkodą w praktyce, przeszkodą na ścieżce. Trzeba jakby mieć pełną świadomość tego, gdzie się jest, w jakim punkcie ścieżki, zachowywać się i utrzymywać odpowiednie ślubowania i przekraczać tą ścieżkę krok po kroku. Jeżeli nie ma się takich właściwości urzeczywistnienia i wyzwolenia, jaki mają Siddowie, to nie wolno jakby udawać, że się takie zdolności posiada i nie wolno udawać, że wolno nam zachowywać się tak jak oni. Zamiast praktykować, aby przejść do tych wyższych poziomów urzeczywistnienia, to ci ludzie poświęcają się różnym działaniom, które tylko tak naprawdę przeszkadzają w im osiągnięciu tych wyższych poziomów urzeczywistnienia. Każdy powinien zaangażować się w taką praktykę, która jest odpowiednia dla ich poziomu duchowego i Michio Dorje bardzo uważał, aby tak właśnie nauczyć, aby tego rodzaju właśnie praktyki odpowiednie dla istot przekazywać. Oczywiście nie ma też sensu mówić, że ja jestem w stanie dotrzymać tych ślubowań, albo ja jestem w stanie zrobić tą praktykę, albo ja jestem w stanie praktykować codziennie i tak dalej. Nie ma sensu jakby mówić takich rzeczy, udawać, że jest się kimś lepszym albo jakby zdolniejszym niż się jest naprawdę. A potem nie jesteśmy w stanie dotrzymać tych zobowiązań i to jest bardzo problematyczne. Zaczynamy łamać te swoje ślubowania, łamać swoje zobowiązania. I wtedy jakby stwarzamy problemy dla siebie i w tym życiu, i w przyszłym. To powoduje, że później nie będziemy jakby otwarci na dharmę w przyszłości. Więc to jest bardzo niebezpieczna sytuacja więc nie powinniśmy naprawdę praktykować zgodnie do swojego poziomu duchowego, do swoich zdolności.
미유도지기 뉴제티솔레야 툭자와 쳔비 고네 람양 타발라 티브르제 다나시 람테야지 Micio Dorje zawsze jakby prowadził swoich uczniów z wielką miłością i z wielką uwagą i starał się prowadzić ich tak właśnie krok po kroku, stopniowo, żeby stopniowo przekraczali tą ścieżkę. Dlaczego Micio Dorje tak właśnie nauczał? Ogólnie wielkie istoty, sposób, w jaki oni jakby widzą świat, rozumieją świat, 펜토 유행해 봤잖아. 나도 펜토에 봤대 가르랬잖아. 시엔라 너세 바네 펜데 주야디. oni uważają, że trzeba robić tylko te rzeczy, które naprawdę przyniosą pożytek innych. Nie ma sensu robić rzeczy, które im pożytku nie przyniosą. Wobec czego on myślał tylko i wyłącznie o pożytku innych, w związku z tym i oni jakby najbardziej zwracają uwagę na tym, żeby nie szkodzić innym, żeby przynosić innym pożytek. To wcale nie jest takie proste, jak się wydaje. Bo trzeba dokładnie wiedzieć, co innym przynosi pożytek, a co innym szkodzi. Jeżeli mamy to zrozumienie, czym jest, ale kiedy już wiemy, kiedy Bodhisattva już jest na takim poziomie, że wie dokładnie, co przyniesie innym pożytek, a co przyniesie innym szkodę, to w zasadzie nie ma wyjścia. W zasadzie wtedy jest jakby zmuszony do tego, żeby, skoro wie, żeby przekazać im to, co przyniesie im pożytek. Ma taką pewność. I ta pewność sprawia, że bez problemu, spontanicznie zaczyna ich nauczać. Jest to wtedy doskonała okazja dla takiego bodhisattwy, aby przekazywać autentyczną ścieżkę autentycznym uczniom. W zasadzie nie ma szansy, aby w takiej sytuacji bodhisattva oszukiwał innych, aby zwodził innych. Nie ma takiej możliwości. Jeżeli ma się taką pewność, taką wewnętrzne, silne doświadczenie tego, że ranienie czy też przynoszenie szkody innym jest niewłaściwe i przyniesie szkodę również mnie samemu. Wówczas nie ma szansy, aby takich oszustw dokonywać. Dlatego Micio Dorje również nigdy nie oszukiwał innych, nigdy nikogo nie zwodził, nigdy nie robił, nie mówił im, nie łudził ich po to, by osiągnąć coś w ten sposób dla siebie samego. Był bardzo bezpośredni, bardzo szczery. Często wobec innych udajemy, że jesteśmy lepsi niż jesteśmy naprawdę. A tak naprawdę wcale tacy fajni nie jesteśmy. To się bardzo często zdarza. Większość z nas to jesteśmy hipokrytami. Micio Dorje nigdy tak nie postępował, nigdy nie działał dobrze na oczach innych, by potem w skrytości robić albo mówić czy myśleć coś innego. Wszystko jedno, jakby Micio Dorje nigdy nie zachowywał się inaczej w obecności innych i w obecności przyjaciół lub samego. To nie miało żadnego znaczenia. On nie zmieniał swojego zachowania, swojego wyglądu, swojej postawy. Czasami w obecności guru, w obecności innych ludzi zachowujemy się inaczej. Używamy innych słów, albo na przykład inaczej się zachowujemy wobec ludzi, którzy mają jakieś wpływy, które mogą nam jakieś pomóc, wobec przyjaciół, wobec wrogów.
Micio Dorje, dla Micio Dorje to nie miało znaczenia, on się zawsze zachowywał i był tym sam, był taki sam przez cały czas. Był zawsze bezpośredni, zawsze prostolinijny, zawsze szczery. Nigdy jakby nie skryminawał innych, nigdy nie miał niczego, co do ukrycia. Nigdy nie miał żadnych sekretów przed światem. Nigdy nie bał się tego, jak ktoś mnie dobrze pozna, to przestanie mnie lubić. Nie miał takich w ogóle takich myśli, bo nie miał niczego do ukrycia. Nigdy nie zmieniał się, nigdy nie udawał niczego, nigdy nie ukrywał niczego. Nigdy nie zmieniała się jego mowa, nigdy nie zmieniały się jego myśli i intencje. Nigdy nie udawał, nigdy nie ukrywał swoich prawdziwych intencji też. Jeżeli miał coś do powiedzenia, po prostu mówił to wprost. Kiedy ktoś przychodził do Micio Dorje, więc w związku z tym też dodatkowo ludzie, którzy pracowali z Micio Dorje, też nie musieli niczego ukrywać i niczego nie udawać. Nie mieli takich obaw, o jak coś zrobię w obecności Micio Dorje, to on mnie jakoś oceni albo skarci, albo coś zrobi, bo do niczego nigdy takiego nie dochodziło. I więc ludzie czuli się bardzo swobodnie, bardzo naturalnie w jego obecności, a to wzbudzało w nich jeszcze większą wiarę i zaufanie. On nie miał nic do ukrycia, nie miał żadnych problemów, żeby coś ukryć, żeby coś trzymać w sekrecie, w tajemnicy przed innym, nie był, że trzeba coś, żeby pewne rzeczy miały być sprawą prywatną albo nieprywatną. Dla Micio Dorje takie rzeczy nie istniały. Micio Dorje miał bardzo niewiele jakby negatywnych emocji. Nigdy nie czuł nienawiści ani złości. On po prostu widział, że wszystkie zjawiska są iluzją, wszystkie istoty są iluzją. Całe to życie jest jedną wielką grą różnych iluzji. W związku z tym bardzo często zachowywał się po prostu jak dziecko, jak mały chłopiec. Jak małe dziecko również nie miał nienawiści ani złości. Zazwyczaj małe dzieci nie czują tego rodzaju emocji, jakie czują później dorośli, prawda? Widział wszystko jako grę iluzji i widział wszystko i nie przywiązywał się do wielu rzeczy zbyt mocno, wobec czego wszystko było taką jedną wielką grą. Nie rozróżniał też ludzi na jakichś bardzo wpływowych, mniej wpływowych, ważniejszych, mniej ważnych. Nigdy też jak widział, że ktoś na widok jakiejś osoby, on nigdy nie myślał, o ta osoba dokonała tego czynu, albo o ta osoba, pamiętam, jakby powiedziała coś takiego głupiego kiedyś. On po prostu nigdy nie utrzymywał w sobie takich myśli. On nigdy nie był taki pamiętliwy, żeby wspominać o te jakieś złe rzeczy, które ktoś kiedyś dokonał. Takie rzeczy go po prostu nie interesowały. Więc każdy czuł się w jego obecności swobodnie. W Tybecie mówi się, że istnieją, że Buddowie nie mają nic do ukrycia. I czasami myślę, że właśnie Micio Dorje jest przykładem kogoś takiego, kto nie miał nic do ukrycia. Czasami patrzymy na ludzi i nasze pierwsze wrażenie jest bardzo ważne. Mówi się o tym pierwszym wrażeniu zawsze.
Jakby oceniamy osoby po tym pierwszym wrażeniu. 드레지 냠도 침이나 아는 미디 간지 이미지 갈아가는 피해도 가버렸어. 드레지 담배지요. 어디는 이제 Więc jakby em, często mówi się, że po pierwszym wrażeniu albo po 3 dniach wiemy, jaka jest dana osoba. Natomiast jeśli chodzi o Micio Dorje, to im dłużej się z nim było i dłużej się z nim przebywało, tym więcej wiary i tym więcej zaufania się miało do niego. Bo on jakby wymykał się wszelkim ocenom. Więc Micio Dorje tak naprawdę nie miał niczego, czego mógłby się wstydzić, że powiedziałem coś głupiego, albo zrobiłem coś głupiego, albo nigdy nie myślał, muszę uważać, żeby czegoś dziwnego nie powiedzieć, albo żeby w związku z tym, jeżeli mamy jakąś słabość, to ją ukrywamy, tak? To staramy się uważać, żeby ona nie wyszła na jaw. Micio Dorje takiej nie miał, takiej słabości. Podobnie uważam, że Micio Dorje, że to jest jakby taki dość charakterystyczna cecha Micio Dorje, jego osobowości. Właśnie to, że on nie miał nic do ukrycia, że był taki bardzo otwarty i bezpośredni. To było jakby, on po prostu to było oczywiste, kim jest, jaki jest. Był bardzo naturalny, bez względu na to, z kim przebywał. Jeżeli ktoś miał jakiś problem, to Micio Dorje potrafił mu wprost powiedzieć, to jest twój problem, zobacz, to jest twój problem, to jest błąd w twoim myśleniu, musisz go poprawić. Jeżeli go poprawisz, to rozwiniesz takie i takie właściwości, które przyniosą ci taki czy inny pożytek. I Micio Dorje po prostu tak przed tej konkretnej osoby tak w ten sposób to wyjaśniał. I te osoby faktycznie, że tak powiem, rozpoznawały ten swój błąd i były w stanie się go wyzbyć. Więc jeżeli on sam nie miał nic do ukrycia, sam był bardzo otwarty, to w bardzo taki naturalny sposób mówił o problemach i słabościach innych, po to właśnie, żeby im pomóc, żeby mogli się tej słabości pomóc. Jeżeli nie jesteśmy tacy kompletnie wolni od błędów i zaczynamy wytykać błędy innym, to inni to odbierają jako krytykę i nie przyjmują takich słów. Natomiast w przypadku Micio Dorje, on mówił bezpośrednio ludziom o ich błędach i nikt nie miał do niego żalu i pretensji o to. Często my jesteśmy proszeni, aby uczyć dharmę, aby nauczać dharmy. Ale to nie jest takie proste. Żeby praktycznie autentycznie uczyć dharmy, to nie powinniśmy mieć żadnych problemów, żadnych słabości, niczego, żadnych splamień. Musimy mieć taką... A dlaczego? Dlatego, że musimy mieć taką pewność, całkowitą pewność i jasność, że to, co mówimy, my jesteśmy przykładem tych słów, my jesteśmy przykładem tych nauk i że nie mamy żadnych wątpliwości co do tych nauk w związku z tym. Musimy sami zachowywać się zgodnie z tymi naukami, wtedy przekazujemy je w autentyczny i właściwy sposób. I to w ten sposób jakby przynosimy pożytek innym.
Mało tego, jeżeli nasz umysł jest wolny od błędów i wolny od splamień, to w taki naturalny sposób przyciągamy ludzi, którzy również mają mało splamień i którzy są bardzo szlachetni. Kiedy zaś nasz umysł jest przepełniony problemami, splamieniami, to jakby w naturalny sposób przyciągamy podobnych ludzi i w takim otoczeniu żyjemy. Więc teraz przechodzimy do kolejnego tematu. To jest szósta strofa tej drugiej modlitwy, czyli modlitwy bez wytchnienia szukał. W zeszłym roku omówiłem 5. strofę tej modlitwy, teraz przechodzimy do 6., która brzmi tak. Ona jest bardzo jakby powiązana z tą praktyką utrzymywania etycznej pilności, zgodnie z komentarzem 5. Szamarpy. Więc Piąty Szamarpa mówił, że ta stanza opowiada o dyscyplinie, nie poddawania się jakby splamieniom i negatywnym emocjom. Ona tak. Nawet na chwilę nie dopuszczał do siebie splamień i złych myśli, stawiając im nieprzeniknioną tamę z antidotum. Nigdy nie zbaczał ze ścieżki prawości i był wartościowym przyjacielem. Jemu zanoszę modlitwę. Więc jakby kiedy mówimy o tym, że na chwilę nie dopuszczał do siebie splamień i złych myśli, to tutaj chodzi o myśli takie jak nienawiść, jak złość i jakby tworzymy taką tamę, czy też groblę naszego współczucia i miłującej dobroci, aby zapobiec pojawianiu się tego rodzaju myśli. Często jest tak, że jak wiemy, że przyjdzie jakaś powódź, to musimy zbudować groblę, tak? Tak jakiś rów albo jakąś zaporę, która zatrzyma tą wodę, spowoduje, że ta powódź do nas nie dotrze. I antidotum na negatywne emocje jest właśnie tego rodzaju zaporą. Czym są te antidotum? Antidotum to jest posiadanie sumienia, bycie skromnym i posiadanie współczucia, miłującej dobroci. Wszystkie przynoszenie, praca na pożytku innych istot, to są te wszystkie antidota. Mówiłem, ta główna jakby struktura. Na przykład Paweł Cukrak-Tręgła w Uczcie Uczonych jakby również zamieścił taki mały komentarz do tej modlitwy, w której jakby tłumaczył, że wszystkie działania, które których przyświecają intencje zatrute przez 3 trucizny, zawsze przyniosą negatywne rezultaty. One są po prostu z gruntu złe. Na przykład zachłanność, nienawiść. Jeżeli tego rodzaju emocje nas motywują, to takie działania nigdy nie przyniosą dobrych rezultatów. To jest oczywiste. Nawet jeżeli po prostu działamy tylko i wyłącznie z motywacją osiągnięcia czegoś w tym życiu, i w ten sposób na przykład praktykujemy albo nauczamy dharmy, to nie jest prawdziwa dharma, to jest pseudodarma.
aby praktykować prawdziwą dharmę, to przynajmniej powinniśmy myśleć o tym, żeby ta praktyka przyniosła nam pożytek w przyszłym życiu. To jest po prostu minimum. Podobnie, jeżeli praktykujemy, aby osiągnąć swój własny spokój i swój własny jakby pożytek, to nie osiągniemy prawdziwej, wielkiej nirwany Buddów, osiągniemy tylko tymczasową nirwanę arhatów, czy praktyka Buddów. Tego rodzaju działania i tego rodzaju intencje nie prowadzą do stanu Buddy. Więc w pewnym sensie takie intencje również są w pewnym sensie niższe czy też słabsze. Więc kiedy Micho Dorje tutaj mówił, że nigdy nie dopuszczał do siebie splamień i złych myśli, to tak naprawdę chodzi o to, że on nigdy nie dopuszczał sobie myśli o splamionych 3 truciznami, ani nigdy nie dopuszczał do siebie myśli o właśnie swojej własnej nirwanie, swojemu własnemu spokojowi, takiej tymczasowej nirwanie. Takie intencje, niskie intencje nigdy w nim się nie pojawiły, nawet na chwilę. Mówi się, że kiedy bodhisattwowie jakby zbliżają się do przebudzenia, wówczas mary pożądania, złości czy zazdrości jakby pojawiają się i jakby łudzą takiego bodhisatwę. Jeżeli bodhisattva miał faktycznie jakieś intencje nie do końca czyste, to takie mary mogą się pojawić, ale jeżeli jego intencje zawsze były czyste, to w tym samym momencie, kiedy te mary się pojawią, antidotum na te mary również się pojawi. Więc kiedy pojawia się jakaś zła emocja, po prostu od razu trzeba ją odciąć, od razu trzeba ją zniszczyć poprzez antidotum, które nas do nich dystansuje, które je zniszczy, które powoduje, że je porzucimy. Musimy przygotować się na taką powódź, musimy stworzyć taką tamę, czy też zaporę z antidotum, aby zawsze być gotowi, że gdy powódź się pojawi, to to jesteśmy gotowi, aby jej zapobiec, aby jej do siebie nie dopuścić. Dlatego jedynym jakby taką najlepszą zaporą jest zawsze utrzymywanie szlachetnych intencji, jakby nieustanne utrzymywanie tych szlachetnych intencji. Nieustanne utrzymywanie 3 rodzajów ślubowań, nieustanne utrzymywanie bodhicitty i pragnienia przynoszenia pożytku innym. Bo inaczej będziemy taką osobą, która ma 2 twarze. Inaczej jest taka historia o tym, że z jednej strony osoba jest jakby przyjazna lasowi i drzewom, a z drugiej strony jest drwalem, który przychodzi z siekierą, żeby te drzewa ściąć. Jest taka jakaś historia chyba w Indiach w związku z tym. Jakby z jednej strony ktoś nas masował olejkiem sandałowym, a z drugiej odcinał nam ręce. Nie możemy być tacy dwustronni. Dla Buddów i bodhisattvów intencja musi być jedna i jasna. To nie może być tak, że z jednej strony mamy masaż, sandałowy masaż, a z drugiej strony topór.
To nie może być też tak, że ktoś nas dobrze traktuje, więc będziemy się za niego modlić, ktoś nas źle traktuje, to będziemy go karcić. Bez względu na to, czy ludzie nam pomagają, czy też nam szkodzą, musimy zawsze jakby traktować ich dobrze, zawsze starać się im pomóc. Micio Dorje nawet nigdy nie był neutralny wobec innych. On zawsze starał się pomagać innym. On jakby zawsze praktykował 10 jakby szlachetnych czynów, zawsze starał się pomagać innym istotom. Więc to było jakby pokrótce takie jakby znaczenie tej szóstej strofy. Modlitwy bez wytchnienia szukał. Teraz będzie pół godziny przerwy i będziemy omawiać kolejne. Więc teraz przechodzimy do trzeciej z paramity, czyli do praktyki cierpliwości. Więc ta strofa brzmi tak. Tak w wymiarze przyczyny, jak i skutku słowa Buddy na początku są łatwe do przyjęcia, na koniec zaś służą wielkiemu celowi. Skorowanie ich nie czyni żadnej krzywdy, ćwiczyłem się w cierpliwości w obliczu nauk Tathagaty. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. To jest 24. strofa. Więc w tych instruktach, w ćwiczeniu się w historii wyzwolenia, czy też podążaniu za guru, Micio Dorje sam mówił o cierpliwości w ten sposób. Bez względu na to, jak wiele bodhisattva pomógł innym, bardzo pomógł innych, jak wiele pożytku im przyniósł, powinien nie mieć żadnych nadziei na to, że oni mu się za to odwdzięczą. Bez względu na to, co zrobili, jak to zrobili, nie powinni mieć żadnych oczekiwań co do tego, jak te czujące istoty na to zareagują. Dlaczego najlepiej nie mieć takich oczekiwań? Dlaczego bodhisattwowie nie mają takich oczekiwań? A to dlatego, że wszystkie czujące istoty są z natury pomieszane, nie rozpoznają, są pełne negatywnych emocji, szkodliwych emocji, nie są w stanie rozpoznać tego, co tak naprawdę się stało, co tak naprawdę zrobili. Być może, że dostrzegli coś dobrego w tym, co zrobiliśmy, ale też i być może, że pochwalą nas za to, ale być może, że równie dobrze nas krytykują. Oni po prostu nie widzą tego, czym naprawdę jest to, co robią i co my robimy, co bodhisattwowie robią. I tak jest od początku samsary. Więc im bardziej czujące istoty krzywdzą bodhisattwów, tym bardziej bodhisattwowie, tym więcej mają dla nich współczucia i tym więcej wyrozumiałości, ponieważ widzą, w jakiej opłakanej kondycji te czujące istoty się tak naprawdę znalazły. I na tym polega wielka cierpliwość bodhisattwów. Bodhisattwowie rozumieją, że wszystkie czujące istoty od samego początku, od początku samsary, zawsze jakby działali w zły sposób, jakby stworzyli taki bardzo silny nawyk działania w ten sposób,
wobec czego nawet nie mają szansy na odrobinę szczęścia. Więc nie ma sensu się na nich złościć. Nawet jeżeli te czujące istoty się naprawdę działają w sposób bardzo złośliwy, bardzo negatywny. I nawet jeżeli czynią nam i sobie szkodę, tym bardziej bodhisattwowie czują tym większe współczucie dla nich. Więc o tym pisał sam Micio Dorje w swoim komentarzu. Zaś Sangye Paldrup w komentarzu do tej modlitwy mówił o tym również, że od niemającego początku czasu czujące istoty są jakby ulegają wpływowi szkodliwych emocji. Pod wpływem tych szkodliwych emocji podejmują się różnych bardzo złych działań, szczególnie w tej epoce upadku, kiedy szkodliwe emocje są dużo silniejsze. Czujące istoty, które stworzyły taki nauk jakby złych zachowań w samsarze, nie są w stanie jakby sprzeciwić się jakby temu wpływowi tych złych emocji. Dlatego bez względu na to, co robią, zawsze popadają w tarapaty. Robią to, czego nie powinny robić. Nie wiedzą tego, co powinni robić. Chcą osiągnąć jak najwięcej przyjemności, jakby komfortu w samsarze. I bardzo często do tego celu używają nauk Buddy i upowszechniają nauki Buddy tylko z taką intencją. Podejmują różne działania, przechodzą przez różne problemy, żeby nauczać dharmy po to tylko, by ktoś ich pochwalił, by ktoś im dał coś do jedzenia, żeby ktoś im dał jakieś pieniądze. I z zewnątrz takie osoby mogą wydawać się bardzo dobrymi osobami, które upowszechniają nauki Buddy, ale ich intencje są zupełnie inne. Micio Dorje sam często mówi, że to są po prostu zwyczajne, światowe działania, to nie jest praktyka dharmy. Oczywiście, być może, że coś w ten sposób pociągniemy, ale te przyjemności, które w ten sposób osiągniemy, są mizerne. To nie będzie trwałe wielkie szczęście, jakiego oczekujemy. Z pewnością nie. Micio Dorje często to podkreślał, często to wyjaśniał. Szczęście w samsarze jest w gruncie rzeczy z natury cierpieniem. Więc tego rodzaju przyjemności nigdy nie są w gruncie rzeczy dobre. Na początku podczas gdy prawdziwe jakby służenie nauką dharmy jest dobre na początku, w środku i na końcu. Dlatego prawdziwe służenie dharmie warte jest każdego poświęcenia i każdej cierpliwości. Więc ponieważ kiedy jesteśmy wytrwali i cierpliwi w upowszechnianiu takiej prawdziwej dharmy w prawdziwy sposób,
poprzez osiągniemy zdolność, jakby kompletny brak złości, brak nienawiści, który kompletnie uśmierza wszelkie cierpienie. Osiągniemy zdolność braku przywiązania, który sprawi, że przestaniemy czuć przywiązanie do zmysłowych przyjemności. Osiągniemy w pełni zdolność, jakby usunięcie głupoty, przez co będziemy zawsze wiedzieć, co jest właściwą ścieżką, co jest złą ścieżką, co należy robić, czego należy unikać. Więc ponieważ on w ten sposób jakby zasmakował nektaru dharmy, nektaru nauk Buddy, ktoś, kto w ten sposób jakby zasmakował w dharmie, w ten sposób odczuł, doświadczył rezultatów praktyki dharmy, zawsze będzie miał olbrzymią jakby zaufanie, olbrzymią wiarę w dharmę. Ktoś taki zawsze jakby odrzuci wszelkie niedarmiczne działania. Odrzuci życie, które jest niezgodne z dharmą, odrzuci życie, które jest pozbawione dharmy. Tak jakby to było po prostu coś brudnego, jakby to było jakieś brudne błoto. Mówi się, że nikt nigdy nie widział, aby Michio Dorje wykonywał jakieś niezwiązane z dharmą działania, jakby się podejmował czegoś niezwiązanego zupełnie z dharmą. Michio Dorje był zawsze taki bardzo uważny, żeby robić tylko to, co powinno się robić, żeby nie robić tego, czego nie unikał wszystkiego, czego nie powinno się robić. My zazwyczaj w swoim życiu mieszamy dharmy z niedarmą, tak? Ale dla Michio Dorje coś takiego nie istniało. Dla niego było tylko dharma. Niektórzy ludzie mu tłumaczyli, to nie jest dobre. Czasami trzeba mieć jakieś takie zdolności trochę samsaryczne, niedarmiczne, jeżeli chcemy być efektywni w tym życiu, w tym świecie. Więc niektórzy chcieli pomóc Karmapie w ten sposób i przekazywali mu tego rodzaju dharmy. Mówili mu, wasza świątobliwość, ty nie wiesz, jak sobie radzić z wrogami, ty nie wiesz, jak opiekować się swoimi przyjaciółmi. Ty nie wiesz, jak dbać o swój orszak, ty nie wiesz, jak przyciągać uczniów, nigdy im nie dziękujesz, niektórzy ludzie ci szkodzą, a ty nic z tym nie robisz. Nigdy nie starasz się ich ukarać, ani ograniczyć ich złego zachowania. Więc tak naprawdę ty nie masz żadnych jakby celów. To wygląda na to, jakby nic cię nie obchodziło. I w ten sposób niczego nie osiągniesz. Nie obchodzi cię, czy ktoś jest dobry, czy ktoś jest zły. Tak jakbyś o niczym nie pamiętał nigdy, jakby nic cię nie obchodziło. To dla niektórych ludzi wyglądało, jakby w umyśle Michio Dorje nie było nic. Mówili oni do Michio Dorje, że w ten sposób niczego nie osiągniesz. Nikt wokół ciebie nie zostanie, nie będziesz miał żadnych już służących, już żadnych przyjaciół, będziesz zupełnie sam. Ci, którzy udzielali takich rad, pewnie mieli dobre intencje. Może byli z Ucangu, z Kamu.
i z różnych innych szkół i różnych innych tradycji różni ludzie przychodzili do mnie świadolczo. Że inni zaś z zewnątrz mówili, nie można, na Mieciodorze w ogóle nie można polegać. Mówi się, że on robi coś zgodnie z darmą, ale tak naprawdę nie wiadomo, co robi. W zasadzie ciężko na nim polegać. Wielu ludzi krytykowało ustnego Karmapa. Nikt go nie rozumiał po prostu. Mieciodorze oczywiście nigdy się z tego powodu tym nie przejmował, nigdy się nie złościł. Mieciodorze wręcz cieszył się z tej krytyki. On często mówił, jeżeli on sam mówił, że jeżeli nasi wrogowie się cieszą, a przyjaciele płaczą, jeżeli wygląda na to, że zostałeś wyrzucony z tego życia, ze społeczeństwa, to jest jakby znak, że naprawdę wkroczyłeś na ścieżkę dharmy, że naprawdę zintegrowałeś dharmę ze swoim życiem. W tym czasie to jest tak, jak dharma jest tyle dharmy, ile gwiazd widać na niebie o świcie. O świcie praktycznie w ogóle nie widać gwiazd, tak? Bardzo rzadko się zdarza, że którąś tam widać, bo już zaczyna się robić jasno. I Mieciodorze właśnie używał tego porównania, żeby pokazać, jak rzadko jest tego rodzaju gwiazdę na niebie zobaczyć o świcie, jak rzadko spotkać człowieka, który tak naprawdę poświęcił się dharmie. Więc kiedy jesteśmy odrzutkami społecznymi, wyrzutkami społecznymi, jeżeli to może być dobry znak właśnie, że faktycznie zintegrowaliśmy swoje życie z dharmą. Oczywiście tutaj nie chodzi o takich ludzi, którzy okropnie wyglądają, chodzą po ulicach jak w łachmanach i tak dalej. Oczywiście nie o coś takiego chodzi. Chodzi o to, że jakby tracimy przyjaciół, tracimy wrogów, jakby wychodzimy z samsary, wychodzimy z Często ludzie, którzy jakby sprawiają nam problemy w tym życiu, tak naprawdę popychają nas w stronę dharmy, tak naprawdę jeszcze bardziej jakby wzmacniają naszą dharmiczną motywację. Więc wszystko jedno, co inni ludzie mówili, Mieciodorze nigdy się nie poddawał, nigdy nie porzucał dharmy, nigdy nie porzucał swojej praktyki i pracy. Jeżeli podejmujemy się praktyki dharmy, a potem przychodzą jakieś małe trudności, a my się poddajemy, to znaczy, że mary wygrały, tak? Nie wolno się poddawać. Nie możemy dawać marom tej satysfakcji.
Więc bez względu na to, ile problemów się pojawia w naszej praktyce dharmy, w naszej pracy dla dharmy, jeżeli z dobrą motywacją będziemy kontynuować naszą pracę, to wtedy wygrywamy. To znaczy, że wygrywamy, to znaczy, że zwyciężamy te mary. Więc to jest jakby tak właśnie przykład cierpliwości. Cierpliwości w obliczu trudności i niepoddawania się w naszym wysiłkom związanym z praktyką i pracą dla dharmy i służby dharmy. Teraz przejdziemy do kolejnej paramity, czyli do pilności. To jest czwarta paramita. Ta strofa brzmi: wiedząc, że marnymi intencjami i czynami nie osiągnę bezmiaru kai i głębi dharmakai, przez niepoliczalne eony ciałem i umysłem utrzymywałem ślubowanie osiągnięcia kai bhavagana. Mam to za jeden z moich dobrych czynów. Więc Michel sam opisuje tą paramitę w cierpliwości, podobnie jak mówiliśmy przed chwilą. Gdy ktoś praktykuje dla własnego dobra, albo jeżeli pracujemy nad osiągnięciem stanu Buddy, musimy zaakceptować pewne trudności, które pojawiają się na naszej drodze. W zasadzie nie mamy wyboru. Musimy je zaakceptować, musimy być cierpliwi w znoszeniu tych przeciwności. Gdy ktoś nam szkodzi i odpłacimy tym samym, to nasze działanie staje się złe i zamiast pomagać tej osobie, tak naprawdę jej szkodzimy. Pogłębiamy całą tą krzywdę. Szczególnie kiedy praktykujemy na ścieżce bodhisattwy i odpłacamy się dobrym za nadobne, to tak naprawdę nie rozumiemy, na czym polega jakby ścieżka bodhisattwy, co bodhisattva powinien robić, czego powinien nie robić. Nigdy nie zgromadzimy dobrych właściwości bodhisattwy w ten sposób. Nigdy nie osiągniemy rezultatu tej praktyki. Stajemy się jakby wrogiem naszej własnej praktyki, naszym własnym wrogiem. Jakby w ten sposób też nie będziemy w stanie utrzymać ślubowań bodhisattwy. W zasadzie nie mamy wyboru. Cierpliwość wobec osób, które nam szkodzą, które są w zasadzie, jest w zasadzie jedyną ścieżką, jedynym sposobem reakcji. Czujące istoty dopuszczały się bardzo złych, haniebnych czynów od początku samsary. Nie ma jakby końca tego. Zawsze były i będą istoty, które mają złe intencje albo źle się zachowują. Tak będzie do końca samsary. Aby im pomóc, bodhisattwowie muszą uzbroić się w pilność,
cierpliwość i pilność i jakby przygotować przygotować się na to, że oni również w związku z tym będą pracować dla dobra tych istot do końca samsary. Aby zaangażować się w takie taką bezkresną aktywność, bodhisattwowie jakby muszą mieć świadomość, że istnieje niezliczona ilość złych, złośliwych istot i w związku z tym nie ma wyjścia. Nasza pilność i nasza cierpliwość musi być równie nieograniczona. Nasza pilność musi być jak apokaliptyczny ogień. Musi być bardzo silna i bardzo, bardzo gorąca. Ten ogień musi spalić nasze lenistwo. Dlatego w takiej sytuacji nie byłoby właściwe przywiązywanie się do tymczasowych przyjemności tego świata, albo do jakichś przyjemnych stanów medytacyjnych, którym oddajemy się w jakiejś samotni. Nie, to musimy podjąć określone działania ciała i mowy, aby osiągnąć kaję aktywności. Nirmana kaję i Sambhoga kaję. Sanghya Paldrop w swoim komentarzu dotyczącym tej modlitwy tak opisywał tą strofę, że obecnie są ludzie, którzy nie rozumieją słów sekretnej mantry, które mówią o tym, że można osiągnąć pełne przebudzenie w jednej chwili, w jednym życiu. Że to jest bardzo szybka ścieżka. Więc ci ludzie nie rozumieją, o co tutaj tak naprawdę chodzi i mówią, ja praktykuję Vajrayanę, jestem na szybciej ścieżce, w zasadzie nic nie muszę już robić. Mogę się zaangażować w niedziałanie, w brak działania, wyjść poza działanie. To są wspaniałe, wyjątkowe metody. Jeżeli znamy jakby kluczowe instrukcje i kluczowe jakby wskazówki dotyczące tej metody, to możemy już wyjść poza działanie. Więc wiele ludzi wierzy w to, w te takie wielkie słowa zawarte w różnych tekstach Vajrayany, nie rozumie ich w ogóle. Oni wierzą, że nagle przebudzą się do jakiejś transcendentalnej stanie umysłu. To się nigdy nie wydarzy oczywiście, jeżeli nie zaangażują się w wiele innych praktyk. Oczywiście to jest możliwe, ale trzeba osiągnąć pełną świadomość, pełne widzenie rzeczy takimi, jakie są. Takie osoby faktycznie są w stanie obrócić kołem dharmy Vajrayany i osiągnąć rezultaty Vajrayany dla siebie i dla innych. Ale to wymaga również dużo pilności. Która oczyści ich umysł, zanim osiągną takie przebudzenie. Wszystko ma swoje przyczyny, każdy rezultat wymaga określonych przyczyn. Aby osiągnąć przebudzenie, trzeba mieć doskonałą pilność. Jeżeli chcemy osiągnąć wielki sukces, to wymaga wielkiej pracy, nie ma innego wyjścia. Mało tego, nie wystarczy wielka pilność. Musi być to wielka pilność, która się nigdy nie wyczerpie. Musimy być przygotowani, że będziemy ją kontynuować do końca świata, że będziemy ją
상계기 탐지 캠페 24대 가르르다 톡깔래하고 컨디지 임버디 하마고네. Niektórzy ludzie słyszą o takiej szybkiej ścieżce i tak naprawdę nie rozumieją, jak trudno jest osiągnąć prawdziwą wszechwiedzę i doskonałość. I nadal niektórzy po prostu unikają, jakby walczą ze swoimi wrogami, chronią swoich przyjaciół, potem się tym męczą. Jakikolwiek problem ich zniechęca. Robią się zmęczeni, muszą iść na kilka tygodni albo na kilka miesięcy na wakacje. Wielu ludzi tak podchodzi do tego. Niektórzy, aby zdobyć pożywienie i ubranie, musi jakby przekupić, czy też przypodobać się bardzo wielu różnym ludziom. Wielu ludziom to nie wystarcza. Chcą mieć lepsze jedzenie i lepsze pożywienie i lepsze ubranie i tak dalej. A jednocześnie przy tym wszystkim ci ludzie łudzą się, że w ten sposób kroczą ścieżką prowadzącą do przebudzenia. Niektórzy nie mają żadnego bogactwa na początku w tym życiu, ponieważ nigdy go nie mieli. Nic nie muszą porzucać, tak? Nie muszą. Zawsze byli biedni, w związku z tym udają takich wyzwolonych joginów, którzy się do niczego nie przywiązują, którzy niczego nie potrzebują. Więc w ten sposób jakby oczywiście albo wyjaśniają różne problemy związane z praktyką wszystkich 3 rodzajów ślubowań. Oczywiście to nie jest w ogóle skomplikowane, to jest po prostu, to jest w gruncie rzeczy proste, ale często ludzie specjalnie udają, że to jest skomplikowane, żeby przypodobać się, zaimponować innym. Micho Dorje że aby osiągnąć przebudzenie, nie można mieć małych intencji i małych jakby celów i małej pilności albo przypadkowych warunków, przypadkowych przyczyn, przypadkowej zasługi. To trzeba osiągnąć ciężką pracą, to trzeba osiągnąć ciężką, wielką pilnością. To nie jest też tak, że jak ktoś osiągnie przebudzenie, to już mówi, teraz już nic nie potrzebuję, już nic nie muszę robić. Tak naprawdę pilność się nie kończy w tym momencie. Pilność trwa nadal, do końca samsary. Micho Dorje praktykował pilność w inny sposób niż inni ludzie. Bardzo wielu ludzi praktykowało pilność wokół niego, teoretycznie jakby łudząc się, że praktykuje pilność. Micho Dorje wiedział, że prawdziwa pilność wymaga takiego wielkiego serca, wielkich ambicji jakby duchowych, wielkiego poświęcenia. Aby osiągnąć przebudzenie, trzeba stworzyć niezliczoną ilość różnych warunków, przyczyn, niezliczoną ilość zasługi. To wymaga zebrania i wymaga niezwykłej pilności.
미수비 제외 장비 학삼 야chen 부여버치 된저벽 학삼 대야 되네 님을 że trzeba 가셔지 rozwinąć 나와 가셔지 나와 가셔지 niezwykłą 미야버치 miłość, 전주 인류의 taką 바람아 trudną 상계 공방 넘버 바람 do, 디시도 아니지 em, 유미시에 do 학삼 opisania miłość, 인도 wielki entuzjazm, 주천 부여지 który się 또 nigdy 하천 nie 부여지 kończy, nigdy, 상계 em, 공방만 또 봐도 좀 신유 em, 미시에 nigdy nie 된저기 kończy, nawet na 좀 chwilę nie 버치고야지 ustaje. Że 다는 tego 신기 rodzaju 상계 rzeczy 공방 jakby 톱에 są prawdziwą 인중 przyczyną, 레야 że 소나다지 시기 톱 야천 부사 oświecenia. 고려와당 다는 신기 깨야기 Mądrość, 대바 zasługa, 유바다 mądrość, 인중라서 wiara, 소가지 소겨봐 oddanie, 다는 신기 pragnienie wyzwolenia. 차과매베 개와 To są 다와 wszystko przyczyny 대담매베 개와 osiągnięcia przebudzenia. 뚜매베 개와라서 빠도 Trzeba 매베 je wszystkie zgromadzić ich bardzo 싸나마도 dużo, 상계 ciałem, 공방 mową i 톱이야 umysłem. 대야시네 다 진짜게 가셔야지 가셔야 준주 낭당으로 되네 Więc tego rodzaju pilność w osiąganiu tego, w gromadzeniu tego jest inna od takiej zwykłej pilności. Więc ogólnie, kiedy mówimy o sutrach czy tantrach, o naukach zawartych w sutrach czy tantrach, mówi się tam, że o czasie, w jakim trzeba gromadzić zasługę i praktykować pilność, aby osiągnąć przebudzenie. Więc mówi się na przykład o 37 eonach. I to tylko ci zdolniejsi potrzebują 37 eonów. Niektórzy w tajemnej mantrze mówi się o tym, że przebudzenie można osiągnąć w 16, 60 lub w jednym życiu. Jeżeli ktoś, kto nie jest zbyt zdolny, praktykuje Vajrayanę, to osiągnie przebudzenie po 60 żywotach. Bardziej zdolni po 16, a najbardziej zdolni w jednym życiu. Więc tak się omawia to w tantrach. Zgodnie z naukami Prajnaparamity i sutrami, dla bodhisattwy o średnim lub mniejszych zdolnościach zajmie to 37 eonów. To są dla najbardziej zdolnych 3 nieskończone eony. Dla innych to będzie 37 eonów, a dla jeszcze innych może być dużo dłużej. Więc to wymaga bardzo długiego czasu, olbrzymiej ilości praktyki, i wysiłków, i pilności. To nie jest tak, że jutro czy pojutrze osiągniemy przebudzenie. Więc na ścieżce bodhisattwy najszybciej można to osiągnąć w 3 eony. Na ścieżce Vajrayany to będzie jedno życie. Najszybciej można osiągnąć to w ciągu jednego życia. Dla tych najzdolniejszych, tak? To są Oczywiście ktoś, kto osiąga przebudzenie w jednym życiu, to musi być ktoś, kto już zgromadził bardzo wiele zasługi i mądrości. Już w przeszłych życiach musiał zgromadzić jej bardzo dużo.
Więc tak wiele zgromadzili mądrości i zasługi w poprzednich życiach, że w tym życiu jakby osiągnięcie rezultatów praktyki przychodzi im z dużo mniejszym wysiłkiem. Jeżeli nie zgromadzimy tych wszystkich przyczyn i warunków osiągnięcia przebudzenia, to nie mamy żadnych szans. To nie jest tak, że w tym życiu zgromadzimy troszkę zasługi, wykonamy troszkę praktyki. To nic nie da. Nawet jeżeli jesteśmy super zdolni, super inteligentni. Musimy mieć wszystkie warunki i przyczyny już zgromadzone poprzednio, w poprzednich żywotach. Samo bycie inteligentnym i zdolnym i, że tak powiem, otwartym na dharmę już wymaga bardzo wielkiego zgromadzenia mądrości i zasługi w poprzednich życiach. Więc gromadzenie zasługi i mądrości musi być olbrzymie. Aby zgromadzić tak olbrzymiej ich ilości, musimy mieć olbrzymią pilność. Musimy rozwinąć olbrzymią pilność. To nie jest to. Musimy myśleć o tym, że nasza pilność musi być po prostu nieograniczona. Musi być bardzo silna. Musi być nieustająca. Pokrótce. Osiągnięcie stanu Buddy. Jakiej pilności wymaga? Czy jest jakiś przykład tego, abyśmy mogli to dobrze zrozumieć? Gdybyśmy mieli tyle tomów dharmy, że wypełniłyby wszystkie wszechświaty, cały wszechświat, taką olbrzymią bibliotekę dharmy. I w tej bibliotece, dharmicznej bibliotece, gdyby ta biblioteka wszystka cała była wypełniona tekstami dharmy, to powinniśmy znać je wszystkie. Czy bylibyście pilni, na tyle pilni, żeby je wszystkie przeczytać i zrozumieć? Jeżeli nie macie tego rodzaju pilności, to nie osiągniecie stanu Buddy. A nawet to może nie wystarczyć. Inny przykład. We wszystkich 10 kierunkach, we wszystkich światach żyją niezliczone ilości istot. Nawet nie mamy pojęcia, jak wiele ich jest. Nie mówimy tylko o tej ziemi, o tym świecie, ale o wszystkich innych światach również. Więc myślenie, że doprowadzę je wszystkie do stanu Buddy, że pokonam wszystkie trudności, aby je uszczęśliwić, aby ochronić je przed cierpieniem. Czasami udaje nam się pomóc kilku osobom i to jest już takie trudne. Natomiast dla bodhisattvów oni są gotowi pracować dla wszystkich tych istot w całej przestrzeni, bez względu na to, gdzie są. I jeszcze robią to z entuzjazmem, z radością.
mają energię do tego, żeby takie zobowiązanie się jakby zrealizować, aby się go podjąć. Bez takiego entuzjazmu się to nie uda, a oni mają ten entuzjazm, mają tą radość w sobie, że taka praca ich czeka. Taki entuzjazm, taka pilność to jeszcze nie wystarczy. Tak jak powiedziałem, cały wszechświat, wszystkie światy wokół, wszystkie tak jak jakby ta gotowość przeczytania wszystkich tomów, które się w tych wszystkich światach zmieszczą. Taka pilność jeszcze nie wystarczy. Pilność, jakby entuzjazm w wysiłku wyzwolenia wszystkich istot w całej przestrzeni też jeszcze nie wystarczy. To musi być jeszcze większa pilność. Po prostu musimy przyjąć, że nasza pilność nigdy się nie skończy i że zawsze jest za mała. Zawsze jest niewystarczająca. Musimy być przygotowani na to, że będziemy zawsze ją musieli kontynuować, że zawsze będziemy musieli ją wzmacniać i powiększać. Mikio Dorji sam mówił, gdyby w całym Tybecie, gdybyśmy przestudiowali wszystkie tysiące tekstów, które istnieją teraz w Tybecie, to byłoby za mało. Gdybyśmy pomogli dziesiątkom tysięcy różnych czujących istot, które żyją teraz wokół, to nadal byłoby za mało. Gdybyśmy usunęli dziesiątki tysięcy różnych przeszkód, które nie pozwalają istotom osiągnąć przebudzenia, to nadal byłoby za mało. One po prostu, to musi być taki entuzjazm, który nigdy nie osłabnie. To musi być taki entuzjazm, który sprawi, że nigdy się nie poddamy, nigdy nie zaprzestaniemy naszej pracy. Bez względu na to, jak wiele przeszkód się pojawi, bez względu na to, jak wielkie będzie zadanie stojące przed nami, nigdy się nie poddamy. Więc Mikio Dorji w ten sposób Więc aby podjąć się tego zadania, musimy zacząć tą praktykę, musimy rozwijać cały czas cały ten swój entuzjazm, tą swoją pilność do praktyki. Oczywiście nie osiągnie się tego w jeden dzień. Aby tego rodzaju entuzjazm osiągnąć, musimy najpierw zostać bodhisatwami, a osiągnięcie stanu bodhisattwy też nie jest łatwe. Bodhisattva to jest po prostu bohater, to jest nadczłowiek, to jest tak jak 1 na 1000, 1 na te tysiące osób, taki człowiek. Bodhisattwowie muszą być takimi bohaterami, muszą osiągnąć tego rodzaju bohaterstwo, tego rodzaju odwagę, tego rodzaju współczucie, które przewyższa współczucie i odwagę wszystkich innych istot wokół. Więc mówimy, że to nie jest proste, ale to, że to nie jest proste, to nie znaczy, że mamy się poddawać, to nie znaczy, że mamy sobie odpuszczać. Takie myślenie, o, ja sobie nie poradzę, to jest za duże dla mnie zadanie, ja to jestem za słaby na taką praktykę, więc tego rodzaju myślenie jest tak naprawdę lenistwem. Każdy może osiągnąć przebudzenie.
다 결혼 세는자도 상 장애 세는자 나도 지부지부지 심지어 탐지 상 Wszystkie czujące 야, istoty Quran mają 상수제 podstawę, 이런 mają ten fundament przebudzenia, czyli naturę Buddy, 심지어 탐지 która ona jest obecna w każdym z nas. 교황 상계 인부도 신이 뭐야체 아니 다는 신기 Dlatego my wszyscy możemy osiągnąć przebudzenie, my wszyscy możemy zgromadzić zasługę, my wszyscy możemy oczyścić nasze splamienia. Każdy z nas ma taką szansę. Wszystko zależy od tego, czy skorzystamy z tej szansy. Jeżeli nie skorzystamy z tej szansy, no to niczego nie osiągniemy, oczywiście. Trzeba skorzystać z tej okazji, włożyć w to pewien wysiłek i wtedy coś osiągniemy, coś z tego będzie. Teraz dużo się mówi o feminizmie, o prawach kobiet, albo o prawach mniejszych, o ich sytuacji, o ich możliwościach do studiowania, musimy skorzystać z tej okazji, która teraz się pojawia. Jeżeli nie spróbujemy, jeżeli nie skorzystamy z tej szansy, to do niczego nic się nie wydarzy. Nie możemy czekać, aż coś nam spadnie z nieba. Ze względu na to, czy co robimy w zwykłym świecie, czy w darmie, musimy o tym pamiętać. Ze stanem Buddy jest dokładnie tak samo. Wymaga wysiłku, więc wymaga podjęcia tego wyzwania. To wszystko na dzisiaj.